Ырӑ кун, Олег Алексеевич. Иккӗмӗш кун ӗҫмелли шыв ҫук. Пулӑшӑр. Ҫак ҫӑхав Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне Шупашкар районӗнчи Ишлей ялӗнчен килнӗ. Кунта пурӑнакансене кашни ҫулла шӑрӑх ҫанталӑк шывсӑр нушалантарать. Пусӑсем типсе лараҫҫӗ. Шыв пашнин хӑватлӑхӗ ҫитмест. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Халь хупӑ. Халь ак уҫатӑп. Вот шыв ҫук. Вот мӗн ирхине пуҫтарма ӗлкӗртӗмӗр акӑ вӗсем. Веҫ. Вот мӗн пушӑ и то это пуҫтарса ӗлкӗреймерӗмӗр вӗсене тултарса. Ишлей ялӗнче шыва палӑртнӑ вӑхӑтра кӑна кунне икӗ хут параҫҫӗ. Ирхине пӗр сехет 5-рен пуҫласа 6 сехетчен тата каҫхине пӗр сехет 17 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен. Ӗлкӗреймерӗн пулсан шывсӑр кун каҫма тивет. Шыв пуҫтарма эпир тӑрапӑр тӑваттӑра кӗтетпӗр. Паян манӑн упӑшка тӑватӑ ҫурта тухрӗ. Вот ҫӳрет пахчара. Пирӗн лараҫҫӗ пӗр посуда пушши ҫук. Вара халь давлени ҫитмест шлангран. Вара вара бочкӑсене алпа йӑтатпӑр витресене. Ҫынсем сехетре 100, 200 литр шыв пухма ӗлкӗреҫҫӗ. Асӑннӑ калӑпӑш ҫурт таврашӗнче ҫитет пулсан та выльӑхсене ӗҫтерме е йӑрансем шӑварма яланах мар. Ҫамрӑксен, Ҫӗнтерӳ, Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ, Ҫӗнӗ Ишлей, строительсен. Ишлей ялӗнчи 5 урамра пурӑнакансен хуйхи-суйхине, паллах, ӑнланма пулать. Ҫӗрне илнӗ чухне мӗн турӗҫ? Шывӗ те пулать, газӗ те пулать, свечӗ те, ҫулӗ те пулать тесе. Вот ҫук. Шантарнӑ ырлӑха ҫӗнӗ урамсенче пурӑнакансем темиҫе ҫул кӗтеҫҫӗ. Лавӗ вара вырӑнтан та тапранман. Ишлей ялӗнче шыв пашни пур, анчах та вӑл ӗҫлесе ҫитереймест. 10 ҫул ытла каялла шыв пашни лартнӑ чухне ҫӗнӗ урамсем ӳсессе шутламан та. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчи шӑрӑх ҫанталӑк шыв ыйтӑвне тата та ҫивӗчлетрӗ. Шыв пирки ӗнтӗ пирӗн собрани те пулчӗ, мӗнсем те килчӗҫ администрацинчен. Ну, видишь, ответ шутласа кӑлараймарӗҫ-ха еще. Питӗ нумай это заявленисем те шыв валли панӑ, башня валли. Пирӗн виҫҫӗмӗш заявлени. Вот хӑҫан пӑхса тухаҫҫӗ вӑл заявление администрацинче? Кашни ҫуллах асапланакансем ҫӑлӑнӑҫ шыраса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патне ҫыру ҫырнӑ. Ишлейсем евӗр шывсӑр нушаланакансем республикӑра сахал мар. Ҫакна регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрӗнче ҫирӗплетеҫҫӗ. Иртнӗ эрнере кӑна пирӗн пата 50 ытла ҫын ҫӑхав ҫырнӑ. Ытларах ҫӑхавсем Шупашкар, Пӑрачкав, Тӑвай, Каҫал районӗсенче пурӑнакансенчен килеҫҫӗ. Ҫӑхавсене социаллӑ тетелсем тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталӗ урлӑ ҫырса яма пулать. Пӑрачкав салине, сӑмахран, шыва турттарса килеҫҫӗ. Анчах та унӑн пахалӑхӗ питӗ начар. Кӑҫал кунта «Таса шыв» программӑпа шыв пӑрӑхӗсем хураҫҫӗ. Ишлейсем вара шыв ыйтӑвне кӑҫалах татса парасшӑн. Ҫак тӗллевпе вӗсем кашни кил хуҫалӑхӗнчен 5 пин тенкӗ пухнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнма кирлӗ документсене Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствине тӑратнӑ. Проекта ырласан чӳк уйӑхӗнче ишлейсем таса та паха шыв ӗҫме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.